Arkadaşlar merhabalar. Bugün Akkent'te Yemre Şömine'deyim. Yanımda Savaş Ustam var. Burada birbirinden farklı sobalar var. Odun var, kömür var, pelet var. Yok burada. Bir kampçının buraya gelip de boş dönmeyeceğini, mangaldan kömüre her şey var. Neler var abi? Biraz dinleyelim senden. Yani bizde pelet sobaları, döküm şömineler, kuzineler, Karadeniz sobaları, barbekünün her çeşidi. Aynı zamanda biz peletin kendisini de satıyoruz. Ha, pelet satıyorsun. Tabii, pelet de satıyoruz. Süper. Neredeyse odun kömür de satacağız. Yani o kadar yerimiz yok ama. Kampçılar için arada her şey bulabilir. Her şey bulabilir. Bir gün Savaş abiyle de ormana gideceğiz. Mangal yapacağız. Evet. Değil mi abi? Bak sözü var.